Good morning, good afternoon, good evening. Welcome back to another episode of Fan TV. Yes, sir. And today we get special thing to tell una. And then I want to introduce my Ayilolo. People say make I no dey call you Ayilolo. Na wetin dem talk. So wetin you go dey call me? But na wetin we take dey, like, na wetin we take dey address ourselves o. Na our normal name o. Na me be the number one Ayilolo. Him na number two Ayilolo. So make una no vex say if I dey address as Ayilolo. So na we be the originated Ayilolo, okay? So you want to talk of Ayilolo? Na we o. First class, second class. No, no, no. I mean, no, na me discover the name. This is first class. Yes, na me discover. Class. We Ayilolo family. Yes. So guys, I know say from day one, una dey support us for this platform. Thumbs up, guys. And I wan still use this medium to appreciate and beg una say as from today, na my Ayilolo go dey bring news for this platform dey give una. Yes, sir. Just the way una take dey support us before, make una continue to dey support us. And anywhere we for dey wrong, anywhere you for dey wrong, you no do am well, make una no fear to leave comment for am, because the moment you sign up for social media, ready for the gbas gbos wey e dey come with am. Like they say, those who get thick skin, na dem go fit survive for this street o. If you no get thick skin, say your thing dey, e dey very this thing, ah, you go pack your baggages, you go enter inside. So feel free to drop your comment in any video wey e be say e go bring to una. Discuss about wetin dey happen for our country, about our government, trending news, our celebrity gist. And if you disagree with wetin e talk say e no good, ah, feel free to leave your comment for the comment section. Una support us abeg. Yes. This our channel. You know say without una, but with una support, everything go dey go well for us. Una subscribe, abeg, share, like. Na me be the new presenter now. Yes. Fans TV. Akoi presenter right now. Portable Akoi Grace. Akoi Grace. Aga wife. Aga motor. Aga money. Aga money. Aga everything. Aga children. Aga t'obodo oyibo. And they make 7,000. This my wife go kill me o. E make me remember Portable guy. I dey tell you. See, that one make me remember Portable. Yeah, Portable news wey e be say e just dey wait na babe. Portable news wey just dey waka all over the social media. According to Portable, e say e travel out of the country, and the people wey e be say e live for studio, dem come dey tell am say na only 7K na im dem make, and when e dey for the country, e dey make 15 million. For just 5 days o. For just 5 days. So how e take possible na only 7K? For 6 weeks. For 6 weeks now na Mediti, eh? Omo, e fire all of them. E land o, na e fire. One time. Say Ogun na him go kill all of them. He say e don employ Ogun. Ogun to fire all of them. Portable employ Ogun to fire everybody. Zazu. No, na man. Portable, see, eh. Zazu. Sometimes we dey feel say you no know wetin You know dey do. The guy know, na business guy, he know wetin he dey do. How can he be making 15 million, eh, if he dey around? Just 5 days. But he comot out of the country, una dey tell us say na 7,000. Only 7,000 he give am. Only 7,000. So he have the right. So he got the right to disqualify them, to chase them out of the. Yeah, he got the right. Just the way they dey there. I got the right. I got motor. Motor. Akoi Grace. You want to destroy that grace? They don rip that guy. They wan rip am. The staff, the staff dey rip am well well. You know, right from the one, Portable na so e be. You know say e don fair. How will you even take know Portable when he take call this guy out? This boy dey dance. Poco Lee. He say the money wey dem take go show, he say dem give am peanut for inside the money. Na that one even take know Portable sef wey take try come out. So Portable no like anything cheating. Like, e no like say you dey collect him money. So na do business, he give am He give her him share when he know say yes, na my share I suppose to get. And nobody even like say make dem dey cheat am. Nobody. If I know say you cheat me, the thing dey pain o. They too dey like cheat Portable. Na him be the thing. They think say Portable na mugu. But that guy no be, no. No, na as they go. But people He just dey do that one, na him own style of entertainment. Of to entertain people. That one na him logo. This guy is a comedian now. Portable na comedian. But e be like say miss road. Miss road. Music no be him calling. But he sabi sing o. He sabi sing, but still, he's a comedian. Yes, it's about. You see that Yoruba. Some skits. You see that Yoruba wey e be say dey use for him music. Na that one make me love. Na that one make me love Portable. I like that too. So Portable now no be just comedian now. Music, like na musician. Na musician. He get the talent. He got the talent to sing. He got everything. He got the talent. He got everything. So guys, make you no come be say we dey take una time o. This one na intro, na introduction. Just like we said before, keep liking our video, manager. Keep subscribing, keep sharing, and keep telling people about our platform. Just keep share. See you all in our next video. Make una finger cross to wetin our oga go bring to the table. Oh yeah. If you see the way we dey enjoy this is soft. Morning breeze, just come here, relax. I tell you. Beautiful. Soft weather. You know, the harmattan is about to come. You understand? Harmattan no dey really dey happen for here, but you go feel the breeze. Na breeze, yeah. But e no be like cold go come now. No cold. You know say when you say harmattan, the weather dew, everything, you are like Nigeria. Normalize, yeah. Harmattan, the cold no be the same. Yeah, harmattan no dey show. Na the cold with the dew. Normal cold. Ground go dey wet. Na e no be like Nigeria wey you go everywhere go dry. Skin go dey dry. Okay, skin go dey dry everywhere. Your mouth go dey tear. E go dey all this one. So harmattan no really happen for here. Na im make me dey say we got the perfect weather for the world. Yes, Cape Verde have the perfect weather. Rainy season, perfect. Like everything just perfect about the weather. Yeah. And I really think say God bless this country with all those quality wey he give them. Yeah. Like look Nigeria na flood everywhere. Everywhere rainy, potopoto. Rainy potopoto, but there is nothing like, and they don't even get erosion for here. This thing. Gutter. Gutter for here. So if rain even fall here, if e fall for here, everywhere, everywhere sef e go. Within a second, e go dry up. Yeah, e go dry. E go be like say rain no fall. Dry up. So na so their weather be for here. So guys, very good weather. Bye bye. See you all. I love you. Ciao.